Assalamualaikum anak-anak. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga sehat-sehat semua ya. Nah, pada hari ini kita akan belajar tematik mapelnya Bahasa Indonesia dan juga SPDP. Namun sebelum itu, yuk kita baca bismillah bareng-bareng. Bismillahirrohmanirrohim. Sudah siap ya untuk belajar? Oke. Yang pertama, kita akan belajar bahasa Indonesia. Aturan penggunaan huruf kapital pada teks. Huruf kapital digunakan pada kata-kata tertentu. Beberapa kata yang harus menggunakan huruf kapital dalam penulisannya, yaitu yang pertama, kata di awal kalimat. Contohnya, sapi memakan tanaman rumput. Kata pertama pada kalimat ini adalah sapi. Jadi huruf S-nya harus besar. Yang kedua, kata pada judul teks. Contohnya daur hidup kupu-kupu. Jadi kata pada judul teks harus huruf besar ya semuanya, mulai dari daur, hidup, kupu-kupu diawali dengan huruf kapital semuanya. Dan selanjutnya nama orang. Jadi, nama orang ini diawali dengan huruf kapital. Contohnya, Dedi, Made, Komang, Lani. Semuanya menggunakan huruf kapital. Lanjut nomor 4, nama bulan dan juga hari. Jadi, bulan Januari sampai dengan Desember, kalian harus menggunakan huruf kapital di depannya. Di sini, Bu Guru punya contoh kalimat. Rani berulang tahun di bulan Maret. Kira-kira mana ya yang menggunakan huruf kapital? Oke, jadi yang menggunakan huruf kapital yaitu Rani dan juga bulan Maret. Karena menunjukkan nama orang dan juga nama bulan. Mata pelajaran selanjutnya yaitu SPDP. Memperagakan gerak sesuai hitungan. Kamu dapat meniru sebuah gerakan, tirulah gerakan dengan hitungan yang tepat. Misalnya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Satu hitungan digunakan untuk satu gerakan. Gerakan yang sesuai hitungan akan indah dilihat. Menirukan gerakan hewan sesuai hitungan. Hayo, ada yang tahu nggak ini gambar apa? Iya, betul sekali. Gambar kelinci. Kelinci adalah salah satu hewan yang mudah dikenal gerakannya. Kelinci bergerak dengan cara meloncat. Jika kita menirukan gerakan kelinci, kita dapat menggunakan kepala, tangan, badan, dan juga kaki. Baik, materi hari ini sampai di sini dulu ya. Terima kasih anak-anak sudah menyimak. Dan jangan lupa tetap jaga kebersihan, pakai masker, dan tetap semangat dalam belajar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.